Selamat siang Bolo. Gimana nih Bolo cuaca di tempat kalian? Apakah sama lagi musim penghujan Bolo? Kasih tips dong Bolo. Merawat ayam di musim hujan, setahu saya di cuaca yang seperti ini memerlukan perhatian ekstra ya Bolo. Karena kelembapan yang tinggi dan suhu dingin dapat menurunkan sistem imun ayam kita Bolo.